tere tulemast! Olete te kunagi maininud, miks meil on justkui kaks täiesti erinevat viisi numbrite kirjutamiseks? Ühed on sellised, tähed ja teised on sümbolid. Täna just uurimegi, miks see nii on ja kuidas need kaks süsteemi aitavad meil korrastada midagi nii hoomamatut nagu aeg ise. Ja siin ongi see tänane põhiküsimus. Miks me kasutame elegantseid tähekombinatsioone nagu V või X ja samas ka neid sümboleid 5 ja 10, mida me kõik teame? See ei ole tegelikult üldse juhuslik, selle taga on tuhandete aastate pikkune ajalugu. Siin on need kaks maailma ideaalselt kõrvuti. Vasakul on iidne kella sihverplaat, näete neid elegantseid Rooma numbreid ja paremal on tabel meile palju tuttavamatest araabia numbritest. Need on justkui kaks täiesti erinevat keelt, millega aega mõõta. Hakkame siis pihta sellest vanemast. Alustamegi vanemast süsteemist. Rooma numbrid on nagu üks iidne kood. See on süsteem, mis põhineb tähtedel, mitte eraldi symbolitel. Ja see on pärand otse Rooma impeeriumist, mis oli mõeldud just selliste suursuguste ja formaalsete asjade jaoks. Ja teate, see süsteem on meile palju lähemal, kui me võib-olla arvame. Me kasutame neid numbreid siiani, et tähistada valitsejate järjekorda. Kuninganna Elisabeth II ei olnud lihtsalt kuninganna Elisabeth, vaid ta oli teine selle nimega kuninganna. Ja Charles III on kolmas kuningas Charles. See lisab nimele sellist ajaloolist kaalu ja traditsiooni, eks ole? Aga see pole veel kõik. Me kohtame neid tegelikult päris tihti, kui märgitakse sajandeid, koolis klassiastmete puhul ja isegi riiklike autasude juures, kus need tähistavad autasu tähtsust. Võtame näiteks selle siin. See on Eesti Vabariigi valgetähe teenetemärk. Sellel on 5 klassi, mida tähistatakse just Rooma numbritega. I, IV ja V. See näitabki, et Rooma numbreid kasutatakse oluliste ja pidulike asju jaoks. Ja siin me näeme neid numbreid nende algses keskkonnas. See on päriselt Rooma-aegne hauakivi. Tekstis on selgelt näha tähed XXXVV, mis tähendab 36. See näitab, et juba vanad roomlased kasutasid seda süsteemi, et jäädvustada midagi nii fundamentaalset nagu inimese vanus. Aga okei, kuidas on lood nende numbritega, mida me iga päev arvutamiseks ja kirjutamiseks kasutame? Vaatame nüüd, kuidas see tõeliselt mängu muutnud süsteem meieni jõudis. Nende lugu on tegelikult veelgi üllatavam. Need siin on meie igapäevased tööriistad. Kuigi need tunduvad meile nii lihtsad, on nad tegelikult Rooma numbritest palju uuemad. Ja nende geniaalsus peitub 2 asjas, lihtsuses ja nulli olemasoles. See on kontseptsioon, mis muutis matemaatika igaveseks. Aga siin on väike konks. Need numbrid leiutati hoopis Indias juba 6. ja 7. sajandil. Nii et miks me siis kutsume neid araabia numbriteks? See on üks ajaloo huvitavamaid eksitusi. See ajajoon siin näitab, kui uskumatult aiglaselt ideed vanasti liikusid. Indiast Euroopasse kestis see teekond umbes 600 aastat. Tänapäeval internetiajastul on seda raske isegi ette kujutada. Ja siin ongi vastus. India on Euroopast kaugel. Numbrid jõudsid meieni vahendajate kaudu, araabia rahvaste kaudu, kes olid tol ajal olulised kauplejad ja teadlased. Nii et eurooplased said need numbrid neilt ja nimetasidki need päritolu asemel tooja järgi. Nii lihtne see oligi. Niisiis, L on 2 numbrisüsteemi, üks formaalsuse, teine praktilisuse jaoks. Aga mõlemad täidavad ühte palju suuremat eesmärki. Astume korra sammu tagasi ja küsime, miks meil üldse on vaja sündmuste tähistamiseks aastaarve? See tundub nii iseenesest mõistetav, aga mõelge korraks. Miks me ei võiks lihtsalt öelda eelmisel aastal või ammu aega tagasi? Miks see täpsus nii oluline? Vastus on geniaalselt lihtne. Ajalugu vajab stabiilsust. Kui me ei kasutaks aastaarve, siis iga sündmus kaoks lihtsalt ajarämuse ära. Eile muutub juba homme üleeilseks. Ja see viib meid mõisteni nimega kronoloogia. See on lihtsalt sündmuste ritta seadmine, et luua ajast selge ja arusaadav pilt. Põhimõtteliselt on see ajaloo selgroog. Mulle väga meeldib see metafoor. Aastaarvud ongi ankrud. Nad hoiavad ajaloosündmusi kindlalt paigal, et me saaksime neist rääkida nii täna, homme kui ka 100 aasta pärast ja kõik saavad aru, millest täpselt jutt käib. Vaadake näiteks neid iidseid kaljumaalinguid. Ilma kronoloogiata oleks see lihtsalt üks vana joonistus, aga kui me ankurdame selle ajajoonele umbes aastase 5000 enne Kristust, saab sellest konkreetne peatükk inimkonna loos. Ja siin näemegi seda ahelat töös.
alates nendest varastest kunstiteostest, mis näitavad inimkonna algust, kuni Rooma linna asutamiseni, mis andis meile Rooma numbreid, siis Gutenbergi trükipress, mis aitas levitada teadmisi, sealhulgas ka uusi numbreid, ja lõpuks meie oma riigi sünd. Iga sündmus on oma kindlal kohal ja ehitab eelmisele. Nii et kõige olulisem on meeles pidada, et kronoloogia ei ole lihtsalt kuupäevade päheõppimine, see on mustrite nägemine. See aitab meil mõista põhjuse ja tagajärje seoseid ja näha, kuidas minevik on voolunud just sellise oleviku, milles me täna elame. Ja lõpetuseks üks mõte teile. Ajalugu ei ole midagi, mis on raamatutes kinni. Seda luuakse igal hetkel, ka praegu. Nii et mõelge korraks, mis on see üks sündmus teie enda elust, mis vääriks kohta suurel ajajoonel. Aitäh kuulamast!